J I Kathar kejalin APHLC asong ke ICU along kedodam nangji angdeng an nangletanglo pusi Joysing Doloi Auditorium Hall along kachepa-ok amei kangni ahut MP Horen Sing Bey pen ningjepon. MAC election nangleji dokdok apor ahut rat chari asong angbong armu kachesanseroi amongve kejap kangtangkring apor ahut kedamtang Phaikuni niphai hini arni Diphu rongsopi Joysing Doloi Auditorium Hall along Lumbajong constituency arlo pen bang 562 APHLC arat atum BJP along chepa-okdun. BJP East Karbi Anglong District amaiphu Dhansing Teron pen kachari bangso kachepa-ok amei along MP Horen Sing Bey kaningje ateng ke alongtin monsam lapen kachingthur amei kapadopon ahut APHLC, Congress pen danglok prekjam asong pen BJP asong along nangchepa-okdun ajoine BJP asong ajakong ansose nang-ingtangponbomlo pu ningjeponsi ingprim armi athek ta rat aphan kerap kipi thekthe J I Kathar kejalin APHLC asong ke kethitang asonglo lapen chingjok ta un-elo. Lasi ICU along se kachelangdam nangji angdeng ansi nangletanglo pusi MP Horen Sing Bey karbok padopon. Halapu CEM Tuliram Ronghang kaningje ateng ke ajat asai amule keklem pachunji seta kacharibom asorkar atumsi pachunponji. Lasi kacharibom asong alongsi cherap chetodun nangji. Anparta pini APHLC pen nangkachepa-okdun abangphu bangphi atum pinpur alo pen nangkachiningri ason lake tovar, melang lapen Rongker ahamren keklem kedam pachunponji anparta longle apatta setame akejoi pen pajirponji pusi CEM Ronghang asangho lamchak chipipon. Kejun alang nangtum pulo je Narendra Modi akehai pulo Bharat angkang kedo-an along tame atok ano langjunlong-et nangji. Hala ke Jal Jeevan Mission, non PEC EM Pradip Rongpi akehai klembomlo. Jal Jeevan Mission pen nanglitum dak adon tin tame kejun alang nangtum long-ikji matha nanglitum longle. Nanglitum longle, dak patta longle lang pusi pu. Tangka poisa pi nangne pin pen nangtum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen patta kejoi nangkepiji aphan neli bor-iponpo pusi Waijak Klarsa pen nangpachini-iklo don nanglitum. Inghoi kep lake keche aso atum aphan detle ketho kali. Ladak Karbi kurpho atum ta thurdun longji. Setame inut banghini atum amethang jongjung ale aphan kali kalang alam pachethang thapsi rat aphan kapamanghu asai keklem ke chokche puta CEM Tuliram Ronghang ningje thusi kevangji Phaikuni niphai 14 arni Team Karbi Anglong ahin pen Sixth Schedule aphuthak krung chingsai amei padoponji. Lapen bangso krung chingsai amei along aron atang kachini pame kethek kere abangphu bangphi atum aphan kachopha padoponji pusi CEM Tuliram Ronghang ningjepon. Mei along MLA Bidya Sing Engleng, Rupsing Teron pen chenglok, EM, MAC atum lapen BJP along kacherapdun abangphu bangphi atum chetongdun. News report, Karbi Anglong Live.